Намна берел бете. Аджирга кыллар у салдан горне кебейди киттен келен фрунзе кебекен кен кеме чакия сирдиринен гвден аллар. Ону сонорда хорго луска уон биригаде терилен уон бир бере бултанна. Ону кутта биригаделен бирдилен булчуттарга лицензия түнгетен олун нюс юбет осус күнігі дире бултайықтырым. Улус жалтатын бұхарытынан ардай ағыла ақтары оқтарбуттарға уон тыңчы сол кубай берілдегі. Манатанын улуска тиятағы әме куттал уэскетер аспыт сезонға үсеге бұлтанмыд. Бұл күйінгі бірі мәға уже бұл ескірі аппаны тастақ деке қайысқаларынан уже бір өлір үлгі болғаны білеті әтілер, тұттылар. Олеген эти кайска мия билеген бу ширин болкомту ура хаджавит, эти туравит бирелер бит уже холгалары тутан эрэлді. Флажоғынан бол турниманы бұларын аттан шедік туғынан эрэбит. Оны флажоғынан тиян эргетен барам бит бирелер бітін хаян барам бу бір хаттар бі бар түмсеннер кирен, үйрен, таран болтуғыт.